22 décembre. L'ultime tentation. Le voyage de Petit Poney approchait de sa fin. Il se sentait de plus en plus excité à l'idée de retrouver sa famille pour Noël. Alors qu'il trottinait dans la forêt, le paysage enneigé autour de lui scintillait sous les rayons du soleil. Mais une étrange sensation l'envahit, comme si quelque chose ou quelqu'un l'observait. Tout à coup, une silhouette familière émergea d'un buisson enneigé. C'était Farfelin, le lutin farceur. Et cette fois, il était déguisé en Père Noël, avec une longue barbe blanche et un gros sac sur le dos. Petit Poney, bien que méfiant, s'arrêta intrigué. « Oh oh !» lança Farfelin en s'approchant avec un grand sourire. « Bonjour, Petit Poney. Tu es vraiment proche de chez toi, mais j'ai une surprise pour toi. Si tu prends ce chemin, dit-il en pointant une petite piste cachée sous la neige, tu arriveras chez toi bien plus vite. Pas besoin de continuer sur ce long chemin fatigant. » Petit Poney fronça les sourcils. « Mais ce chemin, ce n'est pas celui que je dois suivre. » Farfelin s'approcha, sa fausse barbe flottant dans le vent. « Allons, Petit Poney, pourquoi te fatiguer davantage? Je comprends pas. Je suis le Père Noël après tout. Fais-moi confiance. C'est le chemin le plus rapide. Prends-le. Et tu seras chez toi avant la nuit. Personne ne saura que tu as coupé un peu. » Petit Poney sentit une tentation grandir en lui. Il était fatigué, et la promesse d'un raccourci pour rejoindre sa famille plus rapidement était très tentante. Mais il se rappela de toutes les leçons qu'il avait apprises au cours de son voyage. Il se souvint de la valeur de la responsabilité et de l'honnêteté et de la justice. « Farfelin, dit Petit Poney, je ne peux pas tricher. Je dois rester sur mon chemin, même si c'est plus long. Si je prends ce raccourci, je ne serai pas honnête envers moi-même, ni envers ma famille. » Farfelin haussa les épaules, son sourire se faisant plus rusé. « Personne ne le saura. Ah, qui pourrait découvrir ce petit secret? Et imagine comme ce serait agréable d'arriver plus vite, sans tous ces efforts supplémentaires. » Petit Poney hésita, mais au fond de lui, il savait que prendre ce raccourci reviendrait à trahir sa propre intégrité. Il se rappela que l'honnêteté n'était pas seulement envers les autres, mais aussi envers soi-même. Même si personne d'autre ne le saurait, lui, il saurait qu'il avait choisi la facilité. « Non, Farfelin, » répondit Petit Poney avec plus de fermeté. « Je ne peux pas prendre ce chemin. Je dois rester honnête, même si ça rend les choses plus difficiles. » Le sourire de Farfelin s'effaça, remplacé par une moue de déception. « Très bien, Petit Poney. Tu es décidément plus têtu que je ne l'ai pensé. » Dans un dernier éclat de rire, Farfelin disparut dans un nuage de fumée scintillante, laissant Petit Poney seul sur le chemin enneigé. Petit Poney se sentit soulagé. Il savait qu'il avait fait le bon choix, même si cela signifiait un peu plus d'effort, oui, un peu plus de fatigue. L'honnêteté, se dit-il, était une valeur qui méritait toujours d'être respectée, même quand personne d'autre ne regarde. Le soir venu, après avoir continué son chemin, il trouva un endroit tranquille sous un grand arbre pour se reposer enfin. Le ciel était clair et les étoiles brillaient haut dans la nuit d'hiver. Petit Poney, fatigué mais satisfait de sa décision, s'allongea sous le ciel étoilé. Avant de s'endormir,
Il chanta doucement. Petit poney, tu es tout gris, tout petit, petit poney, tu grimpas dans les pieds. Les paroles flottaient dans l'air calme, accompagnant Petit Poney dans son sommeil. Il s'endormit paisiblement, le cœur rempli de fierté d'avoir choisi l'honnêteté, sachant que chaque pas le rapprocherait de sa famille et de Noël. Petit poney, tu es tout gris et tout petit, petit poney, petit poney, petit poney, petit poney, tu es tout gris et tout petit, petit poney, petit poney. Tu gambades dans les prés sans te soucier du temps qui passe, petit poney, petit poney.